Kiko dan misteri suara aneh di dunia meja kayu yang penuh warna. Pagi datang saat cahaya lampu belajar dinyalakan. Bonnie si balok biru sedang menyusun dirinya menjadi menara yang rapi. Lily si pita pink sedang berlatih menari balet dengan anggun. Tapi Kiko, si bola tanah liat oranye, sedang bosan. Aku sudah jeti cacing kemarin, jeti pesawat lusa. Hari ini enaknya jeti apa ya? Gumamnya sambil berguling-guling pelan. Tiba-tiba, kriuk, kriuk, krok, sebuah suara aneh dan keras terdengar dari ujung meja. Suara itu datang dari sebuah tempat yang gelap dan misterius. Laci meja yang sedikit terbuka, semua tanah liat langsung diam. Bonnie si balok langsung ambruk karena kaget. Lily si pita langsung melingkar ketakutan. Suara apa itu? Bisik Lily. Pasti monster pemakan tanah liat, kata Bonnie dengan panik. Tapi Kiko tidak takut. Ia justru penasaran. Matanya yang kecil berbinar-binar. Ini adalah sebuah petualangan. Tenang, teman-teman. Aku akan menyelidikinya, seru Kiko dengan berani. Ia tahu, untuk masuk ke dalam laci yang gelap, ia butuh bentuk yang tepat. Plok, melar, pipi. Dalam sekejap, Kiko mengubah dirinya menjadi sebuah senter oranye yang panjang. Di ujung kepalanya, ia membayangkan ada cahaya terang yang menyala. Ayo kita pergi, kata Kiko si senter. Dengan hati-hati, ia merayap menuju laci yang sedikit terbuka itu. Teman-temannya mengintip dari belakang tumpukan buku. Krok, kriu, suaranya semakin keras. Kiko menelan ludah kalau saja ia punya ludah, lalu menyelinap masuk ke dalam celah laci yang gelap. Di dalam laci, baunya aneh. Ada bau kertas, bau kayu, dan bau sesuatu yang manis. Kiko si senter mengarahkan cahayanya ke sekeliling. Ada banyak benda aneh. Klip kertas yang tampak seperti ular perak, karet gelang yang tertidur, dan sebuah rautan pensil yang mirip gua berduri. Lalu, di sudut paling dalam, ia melihat sumber suara itu. Itu bukan monster. Itu adalah sebuah stoples biskuit yang tutupnya tidak rapat. Dan di dalamnya, ada 3 biskuit jahe berbentuk orang yang sedang mengobrol dengan suara yang sangat renyah. Hahaha, gigitanmu tadi keras sekali, jahe, kata satu biskuit. Tentu saja, aku kan biskuit paling renyah, jawab biskuit lainnya sambil bergerak dan menimbulkan suara krok. Kiko tertegun, lalu tertawa geli. Monster yang mereka takuti ternyata hanyalah biskuit yang sedang bercanda. Kiko pun kembali keluar dari laci. Bagaimana, Kiko? Apa monsternya besar? Tanya Bonnie cemas. Kiko tersenyum jahil. Ia tidak langsung menjawab. Plok, bulat, gepeng. Kiko mengubah dirinya menjadi sebuah biskuit oranye berbentuk orang, persis seperti yang di dalam stoples. Ia lalu berjalan dengan gaya kaku dan berbicara dengan suara renyah. Halo, aku monster biskuit. Aku datang untuk mencari teman, kata Kiko menirukan suara biskuit. Bonnie dan Lily terkejut sesaat, lalu mereka tertawa terbahak-bahak saat sadar itu adalah Kiko. Sejak hari itu, setiap kali mendengar suara aneh, para tanah liat tidak lagi takut. Mereka tahu, itu mungkin saja sebuah petualangan baru yang lucu. Dan Kiko pasti akan menemukan cara yang paling kreatif untuk menghadapinya. Jadi anak-anak, kalian jangan cepat takut pada hal yang tidak kamu ketahui. Rasa penasaran dan keberanian bisa mengubah sesuatu yang menakutkan menjadi petualangan yang seru dan lucu.